The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute nikhat zinglei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Thantlang ah sac ralkap riahcaw chiahnak drone in an kah caah a kaang. Matupi ah ei awk ngei loin mipi harnak tongmi an tam. Mindat peng ah sac ralkap nih hramhram in inn pakhat an khangh. Phakan ah sac ralkap leilawng bomb puahhnawh in doh an ton hnuah tualchung mi 30 leng tlaih an tong. Thawngchimnak kan thok cang lai ma rat farm bawl ka si. Chin ramkulh Thantlang um sac ralkap hna caah helicopter in phurhmi riahcaw hna cu February ni 26 zanlei ah CNA le CDF nih drone in an kahpiak hna caah a kaang. Cu ni zanlei suimilam pathum hrawng ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pahnih le Mi-35 helicopter pakhat hmangin Thantlang khuachung an kah. Cu hnuah Mi-17 thilphurhnak helicopter nih riahcaw a chanh hna tiah theih a si. Thilphur helicopter nih a chanhmi hna riahcaw cu Chin ralkap nih drone in an kah caah an riahcaw a dihlak ti tluk in a kaang. Caku bomb box pakhat lawng sac ralkap nih an thiar khawh. Riahcaw fun an kangh lioah meithal kuan a si lai tiah zumhmi a puak. Riahcaw a chantu sac ralkap helicopter Mi-17 cu hlem a ton caah a khu tom he Hakha lei ah a kir tiah theih a si. Cu ni zanlei ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng hmang in Thantlang khuachung an kah lioah inn riat hrawng a kaang tiah theih a si. Chin ramkulh Matupi ah facang a um ti lo caah tualchung mi hna harnak an tong tiah theih a si. Matupi ah facang a um ti lonak thla thum leng hrawng a si cang caah tualchung mi hna cu harnak tong in an ngeihmi facang cu ti ka luk chum in a eimi zong an um cang tiah theih a si. Dawr ah facang cawk ding a um ti lo. December thla hrawng in facang aa cawk ciami hna cu ei awk ngei zong an um nain nikhat ṭuan nikhat ei in ni ca rianṭuantu ca harnak an ton ning a fak khun. Cheukhat cu ti ka luk chumh dirhmun tiang a phanmi zong an um tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Facang a rak dih hlan ah Matupi khuachung ummi facang le sau deuh chiah awk a ṭhami readymade ei ding hna cu sac ralkap nih tam tuk an i cawk cia. Khuachung ah facang lutmi a um ti lo. Matupi gate ah sac ralkap nih facang le readymade ei ding hna cu khuachung phanhter loin an chuh dih hna i phaisa pek in maw an chuh hna, phaisa pek loin ti cu fiang tein kan thei rih lo tiah tualchung mi hna nih an chim. Chin ramkulh Matupi peng ah phone line le internet line phihpiak an ton caah pehtlaihnak tuah ding ah a har tuknak hmunhma a si pinah facang ei awk cawk ding um lo tiangin harnak tongmi an si. Chin ramkulh Mindat khualuhnak ah a ummi Lohṭet khua inn khat sac ralkap nih February 27 ah an khangh tiah theih a si. Hi thil a cangmi kong he pehtlai in mithmutu pakhat nih Mindat hrambunh Khalaya 274 nih a ruang um loin hramhram in an khangh tiah a chim. Mindat hrambunh Khalaya 271 nih an khangh. Zeiruang ah dah an khangh cu kan hngal lo. Atu lio hrawng ah sac ralkap nih Yaw hmunhma le Mindat ramri ah rallam sialnak an tuah tiah theih a si. Lohṭet khua cu Mindat he meng nga tluk aa hlatnak ah a ummi khua pakhat a si. Thonghnih kum 21 April thla chung kahdohnak a rak chuah lio zongah sac ralkap nih umhmun an rak khuarnak khua a si. February ni 27 ah sac ralkap nih Lohṭet khua an khanghmi inn hi tualchung mi sawhsawh an umnak inn a si. Inn ngeitu hi kum upa an si cang i lothlawh in pumcawmnak a tuahmi an si tiah Mindat khuachung ummi pakhat nih a chim. Mandalay ramṭhen Pin-U number 5 sang Famous Hotel pawngah Pastor Aaron Lian Lun cu February 22 zinglei suimilam pakua le cheu ah minung pariat nih hramhram in motorcycle an chuh tiah theih a si. Pastor Aaron Lian Nun nih a chim ning ahcun Ka rianṭuan hawi sinah thlacam dingin Click 125 cycle he ka kal lioah mibu minung pariat hrawng nih lam an ka kham i ka motorcycle cu pakhat nih khalh a timh ah ka chuh ve. Motorcycle kan i chuh lioah ka orhlei ban ah nam in voi riat hrawng an ka ah nain ka angki a chah caah hma cu ka tuar lo. Ka taksa cu a duk ngai. Mithat ding an lawh pah caah ka motorcycle cu chia ta in ka zaam. Cuka hmunhma ah inn an um pah ko nain thawngpang a dai ngai. A kan zohmi ahohmanh an um lo. ko. Kan motorcycle zong ka chungkhar nih kan ngeihmi phaisa i khon in kan cawkmi a si. Ka nupi zong a ngandam lomi a si caah kan lungre a thei ko tiah a chim. A luancia January thla dih hrawng zongah cuka hmun ah cun nu pakhat a phone pahnih chuhpiak a rak tong bal cang. Magway ramṭhen Ṭhilin peng kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. An meithal pakhat le kuanfang kan lak khawh, tiah PDF Ṭhilin nih February ni 28 ah a thanh. Sac ralkap hna cu February 26 in ralven an chuah lioah Kangkaw pengkomh number pahnih pali Pasha Battalion hna he an i ton caah kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. An meithal MA1 pakhat, kuanbawm pathum le kuanfang 80 kan lak tiah an thanhmi ah an langhter chih. Atu lio ah sac ralkap nih Ṭhilin, Cohṭhu le Saw ah rallam an sial caah ruah loin kahdohnak a chuak ṭhan khomi a si tiah Ṭhilin PDF chungtel pakhat nih a chim. Mandalay ramṭhen Ubu thonginn ah hrenmi ramkhel thongtla nu cheukhat cu February thladongh zarh chungah hmundang thonginn ah an ṭhial hna tiah thongtla chungkhar hna sinin theih a si. Hmundang thonginn ah ṭhial a tongmi nu hna cu February thla thawk ah anmah le anmah kar bia i alnak a um caah thonginn nawlngeitu hna nih an hremmi hna chungin tam deuh cu hmundang ah an ṭhial hna tiah theih a si. A luancia niruk ni ah hmundang thonginn ah an ṭhial hna hi a si i Tayawadi, Tawngu, Magway le Minchian thonginn ah an ṭhial hna. Minung zeizah ṭhial an si fiang tein theih a si rih lo. Hmundang thonginn ah ṭhial an si lai a hlankan in kan theih cia lo caah an caah zeihmanh kan timhtuah piak manh hna lo tiah ramkhel lei thongtla hna chungin chungkhar pakhat nih a chim. February ni thum zanlei suimilam pathum hrawng ah Ubu thonginn riahnak hmun number pakhat ah a ummi ramkhel lei thongtla nu cheukhat kar anmah le anmah bia-alnak a rak chuak. Cu lio ah cun thonginn nawlngeitu hna nih zeihmanh chimhfiannak tuah loin rianṭuantu pa hna nih an rak hrem hna. Cu lio ah cun ramkhel thongtla nu zakhat leng nih hliamhma an tuar i 21 nih hliamhma fak hlei an tuar tiah NUG cozah nuhrin covo le Wanci zung nih a rak thanh. Kachin ramkulh Phakan peng Siavik khu khua sac ralkap leilung cu February 27 zanlei ah bomb puahhnawh in kahdoh an ton hnu ah tualchung mi 30 leng sac ralkap nih an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi hna cu February 28 tiang ah an thlah rih hna lo tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac ralkap leilung cu bomb lungli puahhnawh in do an ton hnu ah tualchung mi lam aa chokmi hna cu an tlaih hna. February ni 28 zanlei tiang ah an thlah rih hna lo. Zan tiang ah Siavik khu khuachung innkhat hnu innkhat lut in chekhlatnak an tuah tiah Phakan ummi pakhat nih a chim. Sac ralkap bomb puahhnawh in do an ton ah hliamhma tuarmi zong an um tiah theih a si. Sac ralkap hna cu mizei phu nih an doh hna theih a si rih lo tiah tualchung mi hna nih an chim. Tlaihkhih a tongmi hna nih luatnak an hmuh khawhnak ding caah khuanu khuapa an i zuam cuahmah tiah min langhter a duh lomi khuami nih a chim. Naypyidaw Detkhi Nahtiri peng USDP zung ah Public Security Force chungtel minung 300 hriamthil pek caan hmannak tiah minbunh in tuahmi hmun ah ruafung zummi le party minkhenhmi thilpuan an pek hna tiah cuka hmun ah a kal vemi pakhat nih a chim. A liamcia February ni 21 ah tuahmi caan hmannak ahcun USDP party chungtel Ministry of Agriculture a rak ṭuan balmi U Myint Hlaing nih cu caan hmannak cu a hruai hna tiah USDP party chungtel pakhat nih a chim. Tualchung mi hna cu license meithal tlaih khawhnak sok khawh a si tiin caan an onh lioah hriamthil pek caan hmannak tiah minbunhnak tuah in Rafung zum an pekmi hna kongah anmah party chungah i soiselnak zeimaw um tiah theih a si. Party chungtel upa hna nih cun hi thil an tuahmi hi an lungtlin dawh a si lo tiah cuka caan hmannak hmun ah a kal vemi party chungtel pakhat nih cun a chim. Hriamthil pek caan hmannak ah party he aa naihniammi media cheukhat nih hriamthil pek caan hmannak tiah an thlahmi kongah thlah lo dingin an chimh ṭhan hna tiah a chim chap. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.